Obo to belai chaya. Tini chini wanjwi takhuk song jebabe borokni kok samani, o kok samano twi bang pal. Yango Khowai Road, Basabari digi phaiwi, aro bo malpi phaiwi, chini wanjwi kosongno bai jotono driver rokno bunani bagwi Tiprasa rok haya chaya tongo. Obo hai, o hai birodita o chini Tiprasa rok khaiwi mano. Ang belai kheno dukha nango. O hwnkha khe oro chini bai onek boyosko, bo bono pherwi accident khaiwi akhunwi. O hai khe bini sori nervous wng thangkha na. Bo bini brake kaphun sito bo romwi narwk manliya wngkha na. E karone bo saichung saichung bo aro nervous wngwi thangkha na, bini sori bo accident khai kwlangmani. Bo oro kuno susto alap khaiya kaisa bai, je bo pherwi je kwlai khiklai kwlangmani. Je yakung baijaknai, yak baijaknai, o bekti rokni guardian bai plus bo khe bai bo malai kuno compromise o thangya. Bo niji niji oro accident khaiwi bo ayang o thangwi thutai bo accident wngkha. Bo mistake wngkha saichung saichung. Hwnkhe aro to elakani cherai khwnai chini sikra. Nini bai phai, Asrabani phai, kaisa wngkha o. Accident khaikha. Nung bai phai, somadhan khaina nango. Abo to kok kwrwi ble. Ha, somadhan khaina kwrwi. Abo bagwi to accident mano khai borok ni borok tamgwi. Abo bagwi to police proshashan ble. Abo bagwi to police proshashan ble. Ha, song chini accident nai borok no tong nai thai. Thik ase. Norok ang ono kok rwo. Norok tamo ye. Chini accident nai borok no kebo khana nangya, kuno khaina nangya. Kuno case ni bagwi kuno tawana di, abang nai. Abo ani yago. Thik ase? Abo proof sara yakai miya sir. Sir no, sir ya ani baba ya ma tang to, proof sara yakai miya. Proof nai. Proof nai. Ang viral photo je hwnna bole. Tamo proof nai sir, khna kha di sir do. Tamo proof nai sir. Investigation. Un cherai ni photo kai tang khai sogoi kha sani thani. Ani bwsai kamo khai no. Tang khai bin thani ni thani thani case sogoi kha. Amtwi hingka kai, jodi amtwi hingka kai. Amtwi no, ang jodi mothe kok sami hingka kai. Khna di. Amtwi hingka kai, amtwi nang khorok. Tang karona ati wng na na. Nwng ang elakani borok bai close tongo, elakani borok bai khaimani tongo, porichoi tongo, aboni bagwi ang phunukgo. Otherwise, hikan phunuknani dorkar kwrwi. Lama kasui tongo. Ani photo kai. Abrang sakha ble. Ang to hui mai, hui tonma khamo. Ang nainai ble abo. To borok oi mithabadi rosona abono. Ang to hui ya jaga. Ere sung mangla. Bono kebo thangya bo hai khe marpit khaiya. Bo sak saichung no bini yakung yak bo phatika. Norok gari naidi, gari bo position o tong bini gari. Gari ni position nai sinai. Tabuk borok hikhe arrest khainani phai ba. Arrest khainani phaiya kono kwrwi, chwng police rokno bisas khai maya. Phainai, phaimano obo hai position o thang tongo. Elakani cherai rokni mung onek kwlaijak. Ei cherai rok jehetu arrest wng mangla, arrest wng thang kakai chwng kotor andolon o thanai. Are, ebo arrest khainani borok to, je kono borok to sai mano arrest khainani khainani. Case no arrest khaiman bang. Ei, obono no hino. Mamla khainani. Abono kiri bla. Mamla wngkha, mamla investigation khainani. Jodi khaino sikai, aboni porinam tam bujikha bai, kotor bujikha. Case investigation, case wngkha, gari ang ni jis twlangwi nai, bono case rwgwi nai, ang case nakha. Tei kaisa borok eng phaio case rwkha, abo anaro phaikha, abo bo case nakha. Investigation sab khainai ba. Investigation. Gari to, investigation to ang gari to borok news o rio. Asrambari ni si phai tongo bo, jatri tubui hinoi. Abo bai. O takhuk chwng borok tangwi ma sa, o Bangali bai bomoni bagwi ang suwalo thanani muchungo, santi sompriti naio, bo wrong kok ta sato, bo tapal kok sao, bo Asrambari ni phaiwi hinoi, bo pheri se. Oro khe bai compromise o thangya, bo khe bai suwalo thangya, kuno nokphang bai bo kok salangya ni karone, bo tini aro saichung saichung ui kungui, bo auto thupai saichung saichung accident wngo. Hwnkha khe obo hai kok samani belai chaya nukjago. Tini social media ang nukjak, khoroksa Bangali bai kok samani. Obo tamo? Social media o jani jar motabot hinwi mano. Jotono jani jar motabot hinwi ble. Riman phano apni songkha phai investigation. Gari ni position ar investigation sab khainai ba. Oi, yong bwrwi nono khe sabo sa je tabuk khe tamo twlang mano. Investigation sab khaio. Tini bo chini borok bujak. Tabuk bai bai. Nai nai de. Jebabe bujak. O bujak nai ni hindi. Ang malai khe bo bai. Chini Tiprasa. Apni khna de. Ani photo. Ani cherai tuition o tongo, college o porio. Ani cherai tini ang thaiya khe koi tamo khamo, amni sai tamo khamo. Abo tong se. Amni o jaga amni attend to tong. Amni to kwrwi. Ani cherai je osubida wngma jaga amni to kwrwi. Ang guardian. Chermaya, Khowai sok, Khowai tamo. Amni kwrwi, amni saimaya. Ani cherai tini tam khai ang bono bachiri tukha amni to saimaya. O jaga o, o place o, bo accident kha, boro niyontron hari, boro ni kirijagwi bo thangkha. Amni ani kok khna gari. O jaga o 30 40 jon borok ni bumung sajak. O 30 40 jon borok jodi bono agat khai kha, bo kaham thang nama kha mo jaga ne? Ha? Bo accident khe serious. Aro jodi panch jon no butho bo dead wngkha mo jaga no spot dead wngkha mo. Hingkhe bahai khe kok no saba. Accident tongmani aro le tamo se ma kha ba. Barbali, barbali. Chini driver no bumani hingkha kai chwng tabuk bongno tabuk kari diya hingkha kai chwng bo yakaya ta. Yakaya, chwng yakaya. Chwng yakaya. He, chwng tini ni bisingo chwng. He, chwng aswk khainai, khainai. He, aswk kwrwi sa, tini bisi khaina nang. Tini bisi ya chwng mani. Case saboni thani ba? Case aboni thani ba no, obo bisas khaimiyo. Bisas khaimiyo, sa. Nwng bwrwi bisas khaiya no? Nwng bwrwi bisas khaiya? আপনি কি এটা, আপনি কি মানতে পারবেন? আপনারে আমি একটা কথা দিব, আপনি কি মানতে পারবেন? Who are you? Who are you to assure? Tell me. আরে, sir, bo sabo assurance third party, who are you? Bani colleague se. No, no, okay, fine, you are colleague. See, we are in problem, we are in trouble, okay? That's why we are here. We are not happy doing all these things. This is very unfortunate. The scenario is you'll come and say here anything, one thing. We are talking with the OC of our And there you, we are not getting a fuel also there. Nwng sa, nwng issue, nwng tini return ri kalang di, othoba oro insurance gari bokhok janna musuya khai kibil din sa. Mutual fund. Nwng jodi sabo. Solution manai nai chwng. Jate omtwi wngya twi. No, no, agini na solution last step na nang le. Meeting ningo. 3:30 ni jora o pherwi kwlang thangkha. Pherwi kwlang khai tamo wngkha. Chwla rok kebo kwrwi ani bwsai bo buini kamo thango mestri. Ani bwsa okra bo mestri kamo thango. Ani bwsra kusu bo thuja. Ebere khai noksa thukna ani bwsa kha bwsa tamo kha. Ma nanu no gari pher kwlang thangkha phu. Chwla kebo kwrwi. Bwrwi rok simi oste nanglai tei salai. Ha? Ebere khai gari bo gari scooty da, bike da, hingke se auto hi sao. Hingke ayango sab tamo wngkha, wngya, abo bo chwng pura poriskar saimano, auto driver chuak kephe, thutai rikha, ulta. Serenda gas rok kheto urijak, serenda kaisa bosta dajak, hingke o auto ni dogra ahai khe hamani, abo bura khe kagwi kwlaijak, auto driver ni, mo bo sukai hapjak, abo ang niji mokol bai thamo naibukha. Mokol bai thang bai. Auto ni hamani. Hingke kuklaijak, yakulo kuklaijak. Hingke sak bukha ba bono. Bo hwnna asa bani phai ulta palta case riba. Tam khlai nini, tam khlai nai, phejak nai. Phejak da ani bukrajwk. Ani bwsani mungwi case khaijak. Ani bwsani kwrwi. Miya GB khona hima che lutukha. Yang dunia kantram jono lutukha. Yang toponi asno lutukha. O mosok para lutukha maya. Ani bwsani mungwi si case tam khai case wngkha bo. Abo kubui kok na ere. Kubui ereng khainani borok joto kubui khaimano, joto ereng khaimano chwngbo mano. Chini bo tongo phan, chini bo power tongo. Bongni ain tongdi chini bo tongo. Bongni sipai sonthai tong chini he kwrwi da, chini bo tongo, chwngbo khaimano. Kento abo hai mitha tata, abo khe somodon ta khaito. O mitha tata somodon khaikhe chwng holpa ai thanto sida tongkha ya khaiya chwng. Ani iko police rok chini sasong khaio, ani bukrajwk pherjak, sasong bwskango tong sunglaina. Chini logino borok na naikha. Sa auto wngkha thukuli kwlainai. Report tangjak, thwisa sa chwng bong bagwi se sir song. O case wngjak, diba ang thang naio, ayang chwrani photo bo ang naio. Sani jaga, kobo phone o. Tang khai sani thani o, copy photo tang khai sokha, erokom cheraini photo. Tang khai bisas abo. Tang khai man o somondo na bo butu. Acha, thik ase, ya. Tabuk khai chwng santi susto naio, kintu mo case erka ba kebo dong songmani ya, kintu borok dong sok khai khe chwngbo khainani abo khomota power tongo, case no poriskar khai withdraw khaina nangnai. Ha? Case ha, sir se photo o phunuk hwnkha, photo phunukjak, ni bwsai bo wngjak, ei koni nusra himjak. Tam sai kwlang nono. Ang chwng lom na khe lom trang mano, chwng lom ya. Sabo iko sir song. Thik da sa? Ang tatar saya. Kintu bongni ain, bongni power chini bo tongo. Kintu mo case erakani cherai kebo lomjak mangla, kebo mungsa osubida wng mangla. Lekha pora khaina thango, porina thango, lomjago thokdana thango. Ha? Tini se ano songna nai tongo bike do. O office la tola o. Hingke bosa somisa, tatar mang se bongne. Abo bagwi chwng mani maya, erang khai ma tongo chwng.